Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ja'ala ummata Muhammadin khaira ummatin ukhrijat linnas wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, khusussèpon dâ' sadhâjâ para ghuru ngajhi, salèrana sè molja Nyai Hajjah Badi'ah sareng Nyai Masfufa sè ampon alèngghi bâdâ ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughânan dâ' sadhâjâ jam'iyah hadrah Az-Zahra sè sa'at samangkèn ampon amahallul qiyam sareng kaulâ ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan, utamaèpon dâ' keluarga besar tuan rumah sekeluarga, Haji Hajjah Abdussalam, sè sa'at samangkèn ngaholè keluargaèpon Haji Abdussalam, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Samoghâ kalabân bâdâna ahol dâri keluarga besar Haji Abdussalam panèka, sè sa'at samangkèn ngaholè Haji Abdussalam, Haji Abdussalam sè bâdâ è kobhurân ka'dinto sareng Allah èparèngana tèra' kobhurrâ sabâgiyân dâri tèra'an sowarghâna Allah. Amin. Èsapora'a sadhâjâ dhusa-dhusa sè èsengaja maupun sè bhunten. Amin. Èparèngana kajembhârân sabâgiyân dâri kasennengnganna sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Rèng seppo kaulâ ajunan sadhâjâ sè sa'at samangkèn alèngghi bâdâ ka'dinto kalabân tuma'ninana atè sè èonjhâng Allah. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ kaparèngana barokah na' poto sadhâjâna. Amin, Allahumma amin, fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng sadhâjâ anggota Fatayat sareng Muslimat, kaangghuy kakompakan jiwa raga kaulâ ajunan sadhâjâ sè ètètèbhi bân Allah ngèrèng asalawat kaangghuy Nahdlatul Ulama. Amin. Samoghâ è dâlem bâdâna salawat panèka sadhâjâ panyakèt, bala', musibah bân Allah èparèngana dhuli ondur. Èparèngana dhuli asat. Sadhâjâ jam'iyah sè sa'at samangkèn bhâkal asalawat bân bhâdhân kaulâ dhibi', samoghâ kèngènga barokahèpon Allah, syafa'atèpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Ya ahlal watan, ya ahlal watan, ya ahlal watan. Hubbul watan minal iman. Wa la taqum inadu. Ya ahlal watan, ya ahlal watan, ya ahlal watan. Hubbul watan. Ngèrèng, pasamangat. Minal irman. Ya Ma' ètambâi, Mbak. Lebbi. Korang? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sholatan turghibu wa tunasyitu. Tarangè. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa ila dinil Islam. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa ila dinil Islam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sholatan turghibu wa tunasyitu. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa ila dinil Islam. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa ila dinil Islam. Wa idharu sya'airi ala tariqati jam'iyyati Nahdlatul Ulama. Wa idhari sya'airi ala tariqati jam'iyyati Nahdlatul Ulama. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah, Allah, Allahu Allah. Tsabbit wansur. Allah, Allah, Allahu Allah. Tsabbit wansur ala jam'iyyah. Jam'iyyah Nahdlatul Ulama. Li'ila'i kalimatillah. Nahdlatul Ulama, li'ila'i kalimatillah. Utamana dâpa' dâ' tuan rumah, jhughânan kaulâ ajunan sadhâjâ, amin. Allahumma. Dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sittatun bi sittatin yadkhulunan nara yaumal qiyamah qablal hisab." Empa' parkara sè bhâkal maso' dâlem narакana Allah, ennem parkara sè bhâkal maso' dâlem narакana Allah bi ghairi hisab, kalabân ta' osa èhisab, moro nyelodor ka dâlem naraka. Samoghâ tadâ' kaulâ ajunan. Samoghâ ta' dâpa' kèna' poto kaulâ ajunan. Utamana ka keluarga besar Cidussalam. Amin. Allahumma. Ponapa bisaos ennem parkara panèka sè bhâkal calaka'? Di antara sè partama èngghi panèka, "Man hum ya Rasulullah?" Al-umara'u bil jur. Pemimpin sè dolim. Bu, pemimpin nèka bânnya' cabang. Bâdâ pemimpin nèka bâdâ neng rumah tangga, nyamana kepala keluar. Panjhennengngan utama ibu-ibu muslimat panèka wajib menjadi contoh suri teladan yang baik, sebab al-mar'atu imadul bilad. Orèng binè' nèka cagâ'ân. Pon, sè nomer dua èngghi panèka wal arabu bil asabiyah. Sè calaka' orèng bâdâ è ajunanna Allah panèka kaum yang membanggakan tentang identitas. Polana sè dhâddhi DPR pas ta' nyapa ka ana' buwâ. Nèka ta' kèngèng. Polana sè pènter hadro pas ta' nyapa sakalè ka jhâma'ana. Pola sombong umpamana. Nèka wal arabu bil asabiyah. Dhing la tao nabbhu, laènna adâ', karongko' mer sèttong ta'. Polana sè bisa morok pas apangrasa nomer sèt. Padahal sadhâjâ nèka padâ budhu, kaulâ budhu, ajunan budhu. Sè alèm pasèra? Para auliya min auliya illahi ta'a. Nyai Alfu Laila budhu, dâ' napana adâ'. Nyai Alfu Laila mon ta' pabisa Allah, ta' kèra sowara sè bâbâna arè panèka laris. Dhâddhi nè'-konè'è, Bang, kaangghuy guru vokalis panèka sowarana korang tarè', korang cocok ka kaulâ. Kan bân kaulâ dur-dur malè ajhâr narè' sowara. Malè ta' narè' salakè' malolo sanèka, ghi. Tarè' sowarana. Tarè'. Anapa ngajhâri terren sowara èngghi? Kaangghuy shalawat. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello'. Èngghi panèka kaulâ ajunan sadhâjâ waddahaqina bil kibri. Kapala dhisa sè sombong. Polana sedhi Bu' kalèbun, polana ghellâng-ghellâng ngerotoy. Ta' enga' ka na' buwâna bherrâs èkolpak dhibi'. APBD èabi' dhibi', èompa' dhibi'. Èngghi, kèng mon kalèbun kènto, insyaallah bhunten bâdâ Bu' kalèbun. Ta' noro'. Ajhâk. Ajhâk alem konè'è sanèka. Èngghi, jhâ' biyasa parjuwangan, ka' masao sanyèsèa. Parjuwangan kodhu ajhâk. Kompaghi tamoyè otamana dâ' sadhâjâ para sè molja. Kalèbun, setiap kalèbun panèka kawâjibhânna para nyaè kaangghuy ngajhâk. Apa-napa ma'lè kompak, saompama bâdâ kènto kalèbun kènto, wâjib noro' sè ka'dinto. Anapa? Karna kakompakan antarana ulama bân umaro. Shallu ala Nabi Muhammad. Èngghi? Sè nomer empa', nomer empa', nomer lèma', èkaloppaè marèna. Nomer empa' èngghi panèka, wat tujjaru dagang bil khiyanati, èlambhâni kalabân carpak. Juwâl jhuko', ghi' dâ' nabâr kabâlâ bâdâna. Bhâko ta' paju kabâlâ, pa. Bhâko ghi' adâ' nebbhâs kabâlâ, pon ètebbhâs larang. Nèka ta' ollè. Wat tujjaru bil khiyanah. Dhâddhi dhâghâng kèng ta' sesuai kalabân syarè'at, maka orèng panèka bi ghairi hisab, ta' osa hisab, langsung maso' dâlem neraka. Samoghâ kaulâ ajunan dhâddhiyâ dhâghâng sè samporna. Mon jhuko' bucco' jhâ' juwâl kabâlâ bâdâna, jhâ' labur kalabân ès. Bilâ jhuko' la èpangalowar bâdânna pon mèra, ghânèka nyamana jhuko' budhu. Bilâ èkakan kaulâ ajunan panèka ghâtel, maka ghu-lagghu è ajunan Allah sè ajuwâl panèka bân Allah èparonto ghighina. Èngghi. Dhâddhi bhârâng sè jhubâ' kabâlâ bhujhubâ', sè mapan kabâlâ, bilâ dâ' nabâr jhâ' kabâlâ bâdâna. Paham? Pon. Sè nomer lèma' èngghi panèka, kaulâ ajunan wa ahlur rustaqu bil jahalah. Penduduk sè ka'dimma sa'at samangkèn èlmo ampon èlang-dulangngaghi, tapè ghi' bâdâ penduduk sè ta' teppa' bhâjângnga. Penduduk sè budhu, sedangkan muslimat ampon luar biasa ètegghâ'aghi, ghi' bâdâ orèng abhung-sambhung. Ghi' makalowaran soso bâdâ è adâ'na bengkon. Karo apa asampayan sosona kèng la ta' èsampayaghi kèya ka tanèna. Ajemmor abhângkang, bâdâ? Bânnè ta' abhângkang asarongan, yâ jiyâ abhângkang nyaman. Sabâb rèng binè' panèka sadhâjâna aurat, totobhin. Jhâ' mon karo muslimat sè ètotobi, sabâb kaulâ ajunan panèka sebagai muslimat kodhu tartib, angghuy dâri attas ka bâbâ, jhâ' sampè' èkataowè orèng lakè' la. Anapa? Hokomma bilâ maksiat akan mendapat laknat dari Allah, akan mendapat azab dari Allah. Na'udzubillah. Sè nomer ennem, kaulâ ajunan sadhâjâ, èngghi panèka wa ahlul ilmi bil hasad. Bânnya' orèng andi' èlmo, tapè èlambâi kalabân dengghi. La tao, jhâ' hokomma jhâ' la haram, pagghun èjhâlânè. Wa', wa', dâ' bârâ', dâ' emma rowa la. Anu bârâ', bherri'an mellè lalabu. La nèka dengghi nyaman. Pako pabânnya' penerobbhung, aro mellè mobil anyar sè, mellè laleddhu' kabbhi. Nèka dengghi nyaman. Èngghi. Sahabat Abu Bakar entar ka Dewi Aisyah. "Aisyah, ya Rasulullah la sèdhâna, apa bâdâ sèttong sunnah sè ghi' ta' pernah èlakonè sèngko', sè pernah èlakonè Rasulullah, Na'?" Dewi Aisyah jawab, "Èngghi, Abba, bâdâ." "Apa, Na', jârèya?" Rasulullah panèka bilâ ampon lastarè solat jamaah subuh, Rasulullah nèka mangkat ka pasar, adhâ'âri orèng binè' sè sanget towa, sè buta kabâdâ'ânna, sedangkan rèng binè' panèka orèng sè biyasa adolimi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Oh, mon dâ' iyâ, Aisyah, engko' satèya mangkaddhâ adulângnga orèng jârèya, ma'lè orèng jârèya tako' sampè' lapar." Èentarè sareng sahabat Abu Bakar. Dâpa' ka pasar èdulâng orèng panèka sè buta panèka, sè biyasa èdulâng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka contona akhlak Rasulullah, uswana Rasulullah, dâ' orèng kafir sè la ampon amosoè Rasulullah, Rasulullah ghi' senneng. Dila pon dâpa' sahabat Abu Bakar panèka èdulangè rèng binè' panèka. Sè towa panèka. Napa ca'èpon? Jhâ' rammè ghi, malè dhuli marè, jhâ' rammè. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèser sè laèn. Akhèrra dâpa' ka pasar panèka èdulang. Orèng panèka ngoca', "Nyè, ma' bânnè bâri' sè dumalemma rowa sè adulang ko'?" "Èngghi, Bu', kaulâ, Bu'." "Enjâ' bânnè, mon sè dumalemma rowa sè adulang ko' lembu', carana neggu' tang tanang lembu', carana adulang sèngko' lembu', arèya ma' kasar. Enjâ' bânnè orèng jârèya." "Bu', sampèyan ma' tao orèng sè biyasa adulang sampèyan nèka pon sèdhâ ka'dinto baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mènangka dhâri panèka torè, muslimat, fatayat, uswahnya Rasulullah nèka kèbâ, akhlak Rasulullah kèbâ. Napa akhlak Rasulullah? Rasulullah nèka ta' sombong, Rasulullah nèka dermawan, Rasulullah nèka ta' aghârnyo' ka dhunnya bhunten, Rasulullah nèka ta' atokaran, Rasulullah nèka sèfadhâ bilâ pon èmaos dhâri awal sampè' akhèr, samalem panèka ta' marè. Nèka Rasulullah. Torè kaulâ ajunan ghibâ uswah-uswana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kalabân kabâdâ'ân sa'at samangkèn panèka kaulâ ajunan sadhâjâ ngaollèya syafa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Insyaallah lastarè morok bâdâ neng Tompar Bârâ', è malem Sennèn kaulâ mangkat pon mabâli ana' panèka. Semoga barokah sadhâjâna. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu', nèka semangat kaangghuy salawat, ghi? Sampèyan siap ajâwâb, èngghi? Kaulâ mangkèn asalawat sareng sè molja Nyai Badi'ah, sareng sè molja Nyai Nasihah. Èngghi. Oh, Nyai Nasihah jhughânan Nyai Masfufa. Nèka pon katello bâdâ ginto. Mbak, mèka, Mbak, èyatorraghi. Bân cerok-nerok lambu. Karo nabbhu bhâi mala. Ko' lo' tellona. Pasèra tao ghu-lagghu è sowarghâna Allah ngolok sampèyan, Nyai nèka. Èngghi, utamana Bu Aji Jidus Salam nèki, Bu. Amin, Allahumma. Ghu-lagghu ngolok, Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Mbak, siap. Isfa' lana, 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 ya Habibana. Isfa' lana, lana, ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah. Ya, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya, ya Nabi. Parangè, laka Ya Nabi, ya Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Senneng fatayat. Tekka hajat muslimat. Tekka hajat tuan rumah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut satu kali lagi. Pas èdu'aaghi ya. Èngghi, nèka pon terrang. Èsalawati parkara marèn ojhân, ta' napa. Èngghi, nèka nyamana ujian. Èngghi, Nyi. Ngèrèng Nyi Siha, sè, aduh, kesokan. Lagu ponapa, Nyi? Kaulâ nèka atarèya ka sè molja ghi', ah. Apa? Bagian vokali, bagian sè nabbhu nèka bingung. Cet-pancet tabbhu'na paghellâ'. Kèng marèna obân, pas ponapa, Nyi? Sakadinto, Nyi. Ayo, Nyi, Nyi Siha. Èngghi, ngèrèng panjhennengngan jhughân. Ngèrèng pendapat. Sakejjhâ' aghi èngghi, Nyi, karè sèttong èngghi. Ngèrèng, pas marèna marè. Sè bisa ponapa santrè, Nyi? Sè bisa. Nyi Badi apa? Ponapa santrè sè bisa, Nyi? Ayo, sè bisa. Napa? Ya Tarim, Al-Madad bisa ghi? La ilaha illallah bisa? Ta' bisa kabbhi? La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Maulana. La ilaha illallah, Allahu ghaffarudz dzunub. La ilaha Rasulullah. Adrikni ya Rasulullah. Allah, al-madad, ya Rasulullah. Ya azimal jah, alaika salawatullah. Para tarètan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngèrèng. È dhâlem bâdâna terakhir parjumpa'an kaulâ ajunan sadhâjâ è dhâlem shalawat panèka, samoga ghi' bisa tapangghi polè bâdâna neng acara sè samè. Nangèng bhâdhân kaulâ mènta, bilâ teppa' dâ' grup Nyai Badi'ah panèka hadrona, maka secara kompak suara harus dirubah totalitas. Harus tinggi suarana èngghi. Karena nada yang semangat, selawat sè semangat akan membangkitkan hati kita waktu kita tidur, èngghi. Lerres? Mon suarana semangat, insyaallah orèng sè tèdung atèna bisa jâgâ karena salawat. Ta' ponapa, ngèrèng, pabhencang, pakerras kaangghuy salawat, ngolok kaulâ ajunan sadhâjâ sopajâ paghi' èolok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya. Kala', kala', kala'. Bânnya', Nyai. Allah minal khataya. Angka' astana nèka du'a. Rabbi zidni ilman nafi'a. Wafiqni amalan maqbula. Sèyang bân malem nyabâ kalowar maso', namong salat kaulâ ta' pernah khosyo'. Allah. Sabbhân arè nangèng dhusa ètompo'. Setiap arè sa'at dâ' Allah ta' pernah tako'. Sabbhân arè sasa'at dâ' Allah ta' pernah tako'. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, kalabân pamongkas è dhâlem bâdâna silaturrahim, acara pangajiân IHM sareng Fatayat sè èlaksana'aghi teppa' neng hall-èpon Haji Abdussalam, ya Allah, nyo'on istighfar, barokana istighfar, ghânjhârânna istighfar. Èpadâpa' dâ' tarètan abdhina Haji Abdussalam, sè molaè dhimèn kalowargana terro marabuwâ jamaah sareng abdhina, ya Allah. Nyo'ona è dhâlem bâdâna kakompakan sadhâjâ para kaum muslimin sè bâdâ è lowar sè noro' ngèstowaghi dâ' bâdâna istighfar panèka. Sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana, ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka an taftaha lana bikulli khair, wa an tafaddala lana bikulli khair, wa an tu'amilana mu'amalataka li ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhairin. Innaka waliyyu kulli khairin wa mutafaddilin bi kulli khairin ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an masykura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura. Allahumma aslih min sulahi sulahul muslimin. Allahumma ahlik man fi halakihi sulahul muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wansur man hazanal muslimin. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Jasad abdhi dhâlem, ajunan sè ngaonèngè cangkolang setiap saat èlakon, ya Allah. Sapora'aghi dhusa abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Sapora'aghi dhusa rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Sapora'aghi dhusana na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Utamaèpon keluarga besar, keluarga besar dhâri Haji Abdussalam sè sa'at samangkèn ngahollè Haji Abdussalam, ya Allah. Sè dhâri dhimèn terro marabuwâ para kanca bân abdhina, ya Allah. Sa'at samangkèn ampon èridhoi sareng ajunan, èbâghi'i sareng ajunan kaangghuy dâpa' dâ' tanèyan panèka, ya Allah. Sadhâjâ sè mèyarsa'aghi bâdâna pangajiyân, nyo'ona èparèngè kasamporna'an iman bân Islam, ya Allah. Nyo'ona dâdâ abdhi dhâlem sadhâjâna, na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna sè ngangka' tanang sa'at samangkèn, parèngè kalimah tauhid ajunan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ paghi' è dhâlem nyango kalimah tauhid è bâkto sakaratul maut, abdhi dhâlem sadhâjâ bisa apolong sareng ajunan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Semoga sadhâjâna kaparèngna ridhoèpon Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Aèng socè sè kalowar ta' terasa, ka'dinto ampon kasokanna Allah. Semoga è dhâlem sholawat, istighfar, bân kalimat tauhid sè ampon èlaksana'aghi tawassul sadhâjâna, kaulâ ajunan sadhâjâna èparèngna dhâddhi rèng molja. Fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Ya Allah, pamolja'aghi Ji Abdussalam sè bâdâ è dhâlem kobhurra ajunan, ya Allah. Shiratal mustaqim, shiratal ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa akhiran, ihdinas shiratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.